bersama saya Nando 135 Motovlog. Kali ini kita akan check up Sengkuni ya. Bongkar-bongkar mesinnya, ngecek-ngecek apa aja yang perlu diganti. Terus sama ya bersih-bersih mesin lah. Oke, langsung lanjut aja ya. Jalur ini udah kebongkar semua ya, mulai dari head, blok, karbu, piston, busi udah kebongkar semua. Nih mari kita cek ya. Pertama dari busi. Untuk busi kondisinya masih oke ya. Nih, aku pakai NGK Iridium. Terus habis itu kop. Untuk kop oke sih. Pakai magnet reset oke, nggak ada cacat-cacat sama sekali. Terus kita lanjut ke blok. Untuk dari blok aman juga ya, nggak ada baret. Ini cuma baret wajar ya, baret wajarnya 2 tak ya kayak gini. Masih aman. Ini lur portingannya lur, gede-gede banget. Terus lanjut ke shaker. Ini shakernya juga aman ya. Kalau timingnya terlalu maju kan sininya biasanya nitik-nitik ya, ini enggak, berarti aman. Terus karbunya ini kotor banget, aku sekalian mau bersihin. Oke, cukup segitu, nanti langsung lanjut bersih-bersihnya ya. Keraknya juga nggak terlalu tebal ya lur, ini jadi gampang banget dibersihin. Tuhan, gitu aja udah bersih. udah bersih semua ya, dari busi, head, blok, terus piston, karbu udah bersih semua ya.
alasanku untuk ngecek motor ini setiap 1 bulan sekali itu gara-gara kan motor ini kan speknya ya lumayan dibilang ekstrim lah, bisa dibilang ekstrim ya. Jadi intinya motor berkebutuhan khusus ya, dan motor berkebutuhan khusus itu harus ada perawatan yang lebih ya, ekstra perawatan, karena emang gimana ya, mungkin ya banyak part-part yang dipaksakan melebihi standarnya, jadinya daya tahannya kurang sih. Makanya harus sering-sering kita cek, kalau ada yang sekiranya haus diganti, sekiranya rusak diganti gitu ya. Kalau untuk motor harian yang masih standar, standar porting lah, harian itu pengecekan paling enggak ya 2-3 bulan sekali oke. Tapi kalau untuk motor yang bisa dibilang speknya ekstrim seperti ini ya 1 bulan sekali. Kalau saya 1 bulan sekali bongkar nih, ngecek ring shaker masih aman apa enggak, terus ngecek di sini ada yang baret enggak, terus jatuh piston kondisinya gimana, ada yang retak kah, apa ada yang nitik-nitik apa gimana, dicek. Selain dicek dari sektor mesin, juga dicek dari sektor rangka ya. Contohnya baut dudukan mesin ya, baut mounting mesin ini harus dicek, jangan sampai kendor. Terus komstir, bearing roda, baut-baut yang semuanya nempel di motor ini dicek. Ya kembali lagi ya, itu faktor safety. Jadi ya harus sesering mungkin kita cek, karena ya menyangkut dengan keamanan diri kita sendiri. Oke, mungkin segitu dulu ya. Ini aku mau lanjut masang busi, blok, head, karbu, pokoknya semuanya ini aku mau lanjut masang. Oh iya, sama aku minta maaf ya nggak bikin vlog pakai action cam, karena action camku lagi aku servisin, kemarin ada sedikit kendala. Ya paling mungkin minggu-minggu depan lah bisa dipakai lagi. Oke, mohon dimaklumi ya. Oke lur, ini udah aku pasangin ya, udah aku test drive juga tadi. Untuk hasilnya ya enak lah. Oh ya, mungkin cukup segitu ya videonya kali ini. Mohon maaf apabila ada salah kata maupun perbuatan. Saya Nando pamit undur diri. Jangan lupa like, comment, and subscribe.